sebenarnya kesini cuma mau cerita. Cerita apa toh, Mbak? Gini Mbak Surti, saya kan dapat orderan jahitan seragam. Kalau saya ambil, saya dapat 500.000. Kan lumayan. Saya jarang-jarang dapat jahitan segitu banyak. Iya. Tapi sayangnya saya udah terlanjur iya sama Bang Ojak. Iya. Iya. Pantai. Kita mau ke pantai? Iya. Gue dibilang mama dulu ya. Bang Ojak udah nanya mama. Kata mama apa? Kalau Budi mau, ayo. Budi mau. Iya. Aduh. Loh. Mbak Surti, bubur kacang hijaunya masih ada nggak? Mas Jono mau beli bubur kacang hijau. Iya, tadi aku muter-muter nyariin nggak ketemu. Makanya aku samperin ke sini. Bang Dedinya masih sakit, Mas Jon, jadi belum jualan. Ya, Gado-gado aja ya. tapi Mas Jon gak suka gado-gado. suka banget. Tapi bayarnya besok ya. Soalnya penumpang lagi sepi. Tapi aku lapar. Mah, kalau ngutang kagak usah diladenin. Saya pingin pulang aja, Ndro. Saya mau mengajar gambar di sekolah dekat rumah saya. Tapi kenapa tuh, Dad? Saya tidak punya uang, Ndro. Ini aja saya mau jual lukisan ini. Biar saya bisa pulang. Emangnya mau dijual berapa, Dad? 300.000 aja, Ndro. Are bro. Hey. Balik lagi lo, gua pikir kagak balik-balik. Gua lagi ada perlu sama lo. Ah, lo, bilang ada perlu aja lo balik. Lo mau nggak? Gua mau bagi-bagi ini nih rezeki. Rezeki apaan? Gue ada kerjaan nganterin paket ke Bali. Gue mau lo nemenin gua. Kemana? Ke Bali. Kapan? Berangkat habis maghrib. Baliknya kapan? Balik Senin. Waduh. Kenapa waduh, lu mau duit apa kagak? Bukan masalah itu. Terus masalah apa lagi? Lo kalau nggak mau duit kagak apa-apa. Gue malah seneng. Bukan masalah duit. Gua sama Budi hari Senin janji mau ke pantai. Kalau gua nggak nepatin, gua dikirain kagak bisa nepatin janji. Mbak Ratna, kalau mau buat seragam, 5 baju harganya berapa ya? Biasanya sih satu baju 100.000. Kira-kira kapan selesainya? Sekitar 2 minggu. Bisa minta tolong nggak? 1 minggu deh, soalnya saya perlu banget. Tenang aja, nanti bayarnya saya lebihin deh. Gimana ya? Makasih Mbak Surti, udah bolehin aku ngutang. Sama-sama Mas Jon, Surti doain biar Mas Jon sehat-sehat, biar bisa nyari duit terus, biar nggak sakit kayak Bang Dedi. Kalau makan di sini nggak ada air minum ya? Oh iya lupa, ntar saya ambilin ya Mas Jon. Papa bilang mah, Papa sakit. Papa udah sembuh kok. Mas Jon, Papa, Papa, aduh, Papa. Cuy, kalau masih lemes jangan dipaksain dong, cuy. Tolongin Mas Jon, ini berat banget ini. Sakit jalan-jalan. Ini cuy. Ntar Mas aku duluan Mas. Ya ampun. Masa gue yang ngajak, gue yang ngebatalin, kakak bro? Emang apa? Ya kagak enak kalau gue yang ngebatalin, tadi kira gue laki-laki kagak bisa nepatin janji. Yaudah, kalau lo kagak bisa, sini gue yang batalin. Masa lo yang ngebatalin? Ntar gua dibilang cowok kagak berani. Ya lu emang kagak berani. Gua bukan kagak berani, cuman kagak enak. Sama aja rojak. Lu mah tega sama gua kagak bro. Dulu lu yang nyuruh gua maju. Sekarang lu suruh gua mundur. Ini lu ngajakin gua ngomong apaan sih? Maju-maju, mundur-mundur, maunya apa? Kalau gua ngebatalin janji, gua bakalan dicap cowok yang kagak bisa nepatin janji. Nah, nama gua bakalan jelek di mata Mbak Ratna. Yaudah, kalau emang lu kagak bisa, kan gampang. Gua tinggal ngajak Pur, kalau nggak Tisna. Kalau nggak dua-duanya sekalian. Jangan dong. Mas Jono, makasih ya. Iya, sama-sama Mbak Surti. Kebeneran ada lu. Anterin gua ya ke kantor pos, mau bayar listrik. Siap, Beh. Enak. Ongkosnya potong utang gado-gado aja, Be. Iya. Enak. Sur, gua jalan dulu ya. Iya, Be, hati-hati. Mbak Surti. Mbak Ratna, gado-gado Mbak. Enggak Mbak Surti. Saya sebenarnya kesini cuma mau cerita. Cerita apa toh Mbak? Gini Mbak Surti, saya kan dapat orderan jahitan seragam. Kalau saya ambil, saya dapat 500.000. Kan lumayan. Saya jarang-jarang dapat jahitan segitu banyak. Iya. Tapi sayangnya saya udah terlanjur iya sama Bang Ojak. Iya. Iya, Bang Ojak ngajak. Ngajak nikah? Bukan Mbak Surti. Bang Ojak ngajak saya ke pantai. Walah, asik banget. Lu buruan mikir, ikut apa kagak? Gue mau tidur, biar ntar malam kuat gue nyupir sampai Banyuwangi. Jangan tidur dulu dong kakak bro, bantuin gue cari solusi. Lu tahu kagak artinya solusi itu apaan? Tahu. Solusi itu jalan keluar atau pemecahan suatu masalah atau persoalan. Iya gue tahu, Ojak. Ini solusi masalah gue apaan? Ya lu reschedule aja jalan-jalannya. Gue kagak enak kakak bro. Ah, lu mah nggak enak mulu. Lu bikin enak kenapa? Gue yakin kok Ratna pasti terima kalau lu bilang lu mau pergi karena kerja. Gue kagak mikirin Ratna. Habis mikirin siapa? Budi, saya nggak enak kalau ngomong sama Budi. Sebenarnya sih kalau saya ngomong dia ngerti aja. Tapi pasti dia kecewa, terus ngambek. Mbak Ratna coba ngomong dulu sama Bang Ojak. Siapa tahu Bang Ojak mau bantuin ngomong sama Budi. Kayaknya Budi mau deh dengerin omongan Bang Ojak. Oh, iya, iya ya Mbak Surti. Makasih ya. Sama-sama, ini Mbak. Makasih Mbak Surti. Makasih ya Mbak Ratna. Manis. Mbak Tiur. Mbak Surti, dari kejauhan aku melihat kalian tuh ngomongnya serius sekali. Belum pernah aku ngelihat dia itu ngomong seserius ini. Emang ada masalah apa? Cerita-cerita lah. Di. Iya. Ele, Pak Haji manggil saya. Iya. Lu dari mana, Di? Dari tempat cuci motor si Cimot, Pak Haji. Iya. Emang tempat cucian motor si Cimot bisa mancing? Lu yang nggak ada tuh, Ji. Iya. Kalau kagak, kenapa lu bawa pancingan? Tadinya memang mau mancing, Pak Haji, tapi nggak ada yang nemenin. Ya, saya ngobrol aja sama si Cimot. Iya. Si Naim sama si Murad emang kemana? Lagi sibuk katanya, Ji. Iya. Kacang lupa kulitnya. Kalau giliran dia aja perlu sama orang, dipanggil orang. Giliran lu, lupa dah. Ulu-ulu namanya juga lagi sibuk atuh, Ji. Iya. Sesibuk-sibuknya gua kagak bakal lupa sama temen. Kalau gitu, ayo atuh temenin saya mancing, Ji. Iya. Di, kalau itu maaf. Kalau gue ikut mancing, warung gue gimana? Pak, getarannya Rasanya makin berasa ya. Tahan, Gas. Sebentar lagi juga sampai. Tapi Bagas sudah nggak tahan, Pak. Gemeterannya sebentar lagi. Masa kamu nggak bisa nahan sih? Ah. Tapi makin getar.